Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Dah, luar kemana ini ya? Kayak gini belum ke warkop juga. Rokok gue tinggal 2 batang ini. Malahan kopi gue tinggal dikit lagi. Woi Ing, sendirian aja lu kayak Zeus. Suntik lah saldo dana gua ini. Santak suntik, santak suntik. Gua kampak aja pala lu ya. Jangan pakai disuntik. Buset, galak amat lu Ing. Kopi enak ini. Lu tahu nggak Ing? Kopi-kopi apa yang paling enak? Kopi hitam lah. Salah lu, tapi kopi teman. Buset ya, kagak mau modiar lu. Bener-bener deh, kopi gue tinggal dikit pakai diup juga. Emang gue sengaja diemin biar dikira jajan. Tangan lu mau ngapain itu? Minta kagak, izin kagak, main embat aja lu rokok gue. Yelah Ing, minta tuh. Lu tahu nggak rokok-rokok apa yang paling nikmat? Udah tahu gua, pasti rokok temen. Salah lu Ing, tapi rokok sahabat. Pak Payung, temen sama sahabat sama aja. Beda lah. Kalau sahabat kan bagaikan kepompong. Kalau temen kan biasanya makan temen, kagak makan kepompong. Seterah lu dia. Itu rokok gue tinggal sepasang. Kalau lu ambil satu, ntar dia galau kehilangan pasangannya. Yaelah, kan dia bisa nyari pasangan yang lain, Ing. Jodoh mah udah ada yang ngatur. Gue juga lagi mau ngurang-ngurangin rokok, Ing. Habisnya rokok gue lu isep itu. Ngurang-ngurangin rokok temen, Ing. Buset dah. Itu mah bukan ngurangin, tapi ngabisin. Gua habis makan aduk-adukan jengkol, Ing. Kalau kagak ngerokok, kayak ditabukin setan gua, Ing. Sesama perokok berat, harusnya lu paham. Ya iyalah, baru ditabukin setan udah sombong banget lu. Gua nih tiap hari ditabukin jin biasa aja. Buset, emang apa lu sampai ditabukin jin? Gua kalau sehari kagak depok kayak ditabukin jin, paham dah lu? Buset, kagak sekalian ditabukin tuyul dan Mbak Yul. Buset, ada motor 2 tak di sini. Kok 2 tak, Wer? Iya, mat boros, Ing. Yang kalau nongkrong bawa nyawa doang sama korek. Buset, pantesan kopi sama rokok gue diembat. Udah gak heran lagi gue mah. Apalagi kalau ada makanan nih ya, tangannya udah paling dulu itu nyomot. Yang beli mah kebagian kremenga doang. Lah, parah juga ya, kayak karung buang di sini air, kagak penuh-penuh. Maksud lu apaan ngomong begitu? Kalau lu marah berarti lu ngerasa. Lah, kagak gua, kagak marah. Tapi kan gua tahu siapa yang lu omongin barusan. Siapa ayo dah? Gua kan? Bukan lo, tapi orang sono no, orang kampung sebelah. Oh, gua kirain gua kali. Ing, ayo Ing, kita pindah lokasi ah. Di pos kayaknya enak ono, sembari spin-spin manja. Wah, gue demen nih. Tapi ini rokok gue tinggal sebatang, Wer, sama kopinya habis. Udah tenang. Pok, rokok pok, 2 bungkus, sama kopinya diseduh di plastik. Hah? Toko kardus plastik? Kagak tahu gue tong tempatnya. Itu kali kau tahu dia. Buset dah, orang beli rokok 2 bungkus sama kopi di plastik jadi toko kardus. Rokok pok, rokok sama kopi. Lu mesen mie rebus sama telur mata kebo. Lah, coba itu. Udah ya, Wer, ah, beli di sana aja ntar di luar. Kagak kelar-kelar kita di sini aja mah. Kemon, Ing, gas 12 kilo. Kemon kawanku. Lah, gua kagak ditemenin ini. No, temenan aja lu no, sama kardus plastik. Gue baru tahu, Wer, kalau dia orang begitu. Banyak, Ing, yang ngomong ke gua, udah ditandain dia mah di mana-mana. Pokoknya udah nggak ada temennya dia mah. Buset, parah amat ya, sampai segitunya banget. Lah, pokoknya udah kagak punya urat malu dia mah. Itu dia datang-datang lagi minta suntik sama gua. Emang dia main gituan juga apa? Yah, Ing, bocah begitu mah jangan sekali-kali dah dimodalin. Giliran menang, modal kita kagak balik. Tetap aja ntar minta modalin lagi. Buset, parah juga ya. Untung gua kagak punya saldo tadi, Wer. Ya elah, Ing, kapan sih lu punya saldo kalau bukan dari gua? Wah iya, Wer, tadi lu kan mau sepin-sepin manja katanya. Udahlah, ayo depoy. Lah, siapa yang mau depo, Ing? Tadi gue cuma spik tai kucing doang, biar menjauh dari kauk. Modar apa lu, Wer? Gue udah berharap sepenuhnya sama lu. Sampai jiwa raga gue buat lu, Wer. Nggak sesuai estimasi. Ada ini gue padahal, tapi buat beli rokok sama kopi. Yalah, udah putar dulu. Siapa tahu kalau JP kita bisa beli rokok sama kopi sama pabrik-pabriknya, Wer. Bener juga ya. Tapi kalau kalah gimana, Ing? Ya lo udah pasti menang ini mah. Udah sini tap gua gocap. Bahasa lu dari dulu begitu mulu, Ing. Ujung-ujungnya dah. Yah, Wer, modal habis. Apal buat gua. Yang lalu mah biarlah berlalu, Wer. Sekarang waktunya kita menata kembali perdepoan kita. Kalau ini mah gue yakin banget dah menang. Ya udah nih, tapi tanggung jawab lu ya. Ya udah tenang pokoknya, beres urusan. Ya udah gue TF nih. Siap, my best friendku. Waktunya kita Mencari sensasional, Wer. Gas air mata, Ing. Ayo laki, tunjukkan padaku petir merahmu, Ki. Ayo laki, angkat tanganmu, Ki. Tunjukkan petir merahmu, Ki. Petirmu adalah kesayanganku, Ki. Ayo dong, Ki. Buat beli rokok ini, Ki. Gak usah maksin ya. Yang penting kali 500, pecah 10.000. Dasar medet. Maksin itu mah. Kalau bet 200 di dalam skater. Tuh, apa gue bilang, Wer? Bener kan? Kali gue penyangkut. Nah, udah tarik buat beli rokok mau kopi, Ing. Iya ntar lu, Wer, kalau segini mah baru beli rokok kopi doang, belum pabriknya. Kagak, udah tarik ah. Ntar kalau rungkat yang ada kagak ngopi kagak ngerokok kita. Iya udah nih, gue tarik. Lu 200 ya, Wer. Gue 800. Lah, enak banget lu ngatur ya. Modal dari gue, masa gue kebagian dikit banget. Kan gue yang main, Wer. Gue yang polain, gue yang deg-degan, gue yang tanggung jawab. Lu kan timbang modalin doang, tapi kagak capek, masa dapet gedean? Kagak fair lah. Lah, tapi kalau kagak gue modalin, lu kagak main, Ing. Lah tapi kan gara-gara gue bisa jadi maksin. Kalau lu yang main mah belum tentu maksin, Wer. Ya juga ya. Yaudah, tapi beli kopi sama rokok, pakai duit lu ya. Udah halus itu mah. Ayo deh, kemon, kita menikmati kemaksinan kita. Gas LPG. Nih bagian lu, Wer, 200. Lu berduaan aja kayak sontol dan bongol. Wah, enak itu lagi bagi-bagi duit. Suntik lah suntik. Butuh suntikan dana segar ini gua. Lah bocah, di mana aja ada ini dia. Lu kira gua dokter lagi minta suntik-suntik aja lu? Sesama penjudi harusnya paham dong dengan istilah kata suntik-suntik dana segar. Buset dah, bocah lama-lama dongkolin banget ini. Kudu gua kerjain ini mah. Kauk, emang lu mau main slot juga? No, ambil kembalian gua 97.000 no. Sama Mpok Marni di warkop. Serius lu, Ing? Ya elah, masa gua gora apa? Tadi gua beli kopi, duitnya cepean, dia kagak ada kembalian nah. Yaudah, Ing, gua ambil ya. Lu rasain dia tuh dimaki-maki Mpok Marni. Kok dimaki-maki, Ing? Iyalah, Wer, orang gua yang punya utang sama Mpok Marni, bukan dia yang punya utang sama gua. Wah, kakak. Pok, ngapa lu lagi gembrotan aja? Kembaliannya tuh, Ing, udah ada itu. Kembalian apaan? Kembalian dia beli kopi. Kata dia Pok Marni utang kembalian 97.000 sama Toing. Apa lu kata? Heh, lu denger nih ya. Warkop gue selalu rame pengunjung. Anggota DPR aja pada ngopi di sini. Duit gue mah banyak terus. Kagak ada yang namanya kagak ada kembalian. Yang ada juga Toing no, yang punya utang sama gue. Tadi pagi beli kopi sama rokok belum bayar. Ah, yang bener, Pok. Suwe bener ya Toing. Kena tipu dah gua ini. Sompret dah. Lah, lagian Toing dilawan. Bocah bau kencur kayak lu mah kagak bakalan sanggup lawan Toing.